ti ddim wedi cael dy gorffen, da? Dim eto. Na, mae bus i fi crossed. Mae gyd o teulu fi, woo, go on Brett, o'n i'n ceddet mas o'n fi, woo, go on Conor McGregor. Mae teulu fi. Enw they could be grabbing my hand, I'm tapping out. Croeso i Pwy Sy'n Galw, lle ni'n cael gwestai arbennig i ateb cwbl o cwestiynau ni. Ie, a mae'r gwestai hynod o arbennig gyda ni heddiw ma. Brett Johns, siwmai bwy, ti'n iawn? Ie, fi'n iawn. Edrych mlaen i hyn nawr. Ie, diolch am ddod. Na, mae'n iawn. Edrych yn very dapper heddi. Diolch yn fawr. Fel fath o passion fi yw fel dillad, i fod yn onest. Beth mae'n galw fe? Mae fe always yn football hooligan. Mae fe fel the casual subculture, football fashion. So CP Company Stone Island. Be sy'n well ti? CP neu Stone Island? Dyna'r cwestiwn. Mae hwnna'n fel pwy fi'n hoffi well. Mae cariad fi'n i'r ci. Fi ddim yn siŵr. Ti'n siarad Cymraeg? Mae cariad fi'n, ie. So hi'n mynd i gweld hynna, deall beth ti'n Wel, ie. Fi'n cymryd y risg os mae'n gwylio, i fod yn onest. Ond na, mae'r cariad yn siarad Gymraeg. Ti'n gwybod beth, ond i ddim yn siarad lot o Gymraeg ar yn gilydd. Mae bys i fi clos, bydd ni'n cael plant. A ni roi nhw yn ysgol Gymraeg, falle bod fi a cariad yn siarad fwy wedyn. Ers faint ti wedi bod yn siarad Gymraeg? Wel, ers dechrau, ysgol i fod yn os, mam fi wedi ro chwaer hyn a fi yn ysgol Gymraeg, am ryw reswm oedd hwnna ddim wedi gweithio allan, ond oedd mam fi dal gyda fel yr breuddwyd fel cael yr plant yn siarad Gymraeg, so oedd hi anfon fi i ysgol Gymraeg, yn lwcus iawn bod e wedi sticio gyda fi ar dwy brawd all fi, ond mae'r chwaer hynaf ddim yn siarad Gymraeg o gwbl. A mae mam fi'n siarad o'r Saesneg. So dyna beth fi'n siarad dweud amdano'r iaith. Mae pobl fel mam fi sydd yn cymryd y risg yma, roi plant nhw'n ysgol Gymraeg. Mae fe am werth e. Ti'n gwybod mam fi nawr, un o'r dewisiadau gorau mae wedi gwneud. Yn bendant. A os ti'n gofyn chwaer ti, fi'n siŵr bydde hi'n dweud bys hi eisiau siarad Cymraeg. Ie, mae'n dweud trwy amser, I wish I could speak Welsh. Ond bod ti'n dweud am mam ti, fi'n teimlo fel genhedlaeth na, un peth am mamau ni. Oedd e'n rhywbeth, oedd e ddim mor normal o heddi fe, felly fi'n teimlo fel nawr, fel wedys ti, bydd ti'n mynd anfon plant ti i ysgol Cymraeg, a bydd ni ond fi'n teimlo fel pryd ni, oedd e'n mwy gwahanol i anfon plant ti. Yn sicr, oedd e'n, yn sicr, a fel fi'n dweud nawr, mae fwy o fel chi'ch dau, mae fe'n fwy cool nawr i siarad Gymraeg. Ond pryd fi'n cofio yn ysgol, ni'n meddwl, a nhw'n wedi gyda de, yn yr gogledd, mae'n holl o wahanol, mae fi'n cryf iawn, ond lawr y de, ddim yn cool. Fi'n cofio yn ysgol, ni ddim yn siarad Gymraeg yn y gyd, oherwydd oedd ddim yn cool. Ond nawr, what a mistake oedd hwnna. Ond, y cyfleoedd ni wedi cael, ti wedi teimlo fel ti wedi cael lot o cyfleoedd? Reit, dyna beth fi'n dweud trwy amser. Mae'r iagor dros fi, gyda popeth, yn wedi gweithio gyda S4C a gweithio gyda pobl eraill. Ond i fod yn onest, o fi wedi colli Gymraeg fi'n hollol ar ôl adael ysgol. So ni wedi adael ysgol, a wedyn oedd ni wedi gweithio'r site adeiladu am 2 blynedd. O pawb yn siarad Saesneg. Ond ni wedi colli fi'n hollol. A wedyn, pryd o fi'n dechrau'r ymladd wedyn, un o ffrindiau gor fi Ross Evans Jones, mae fe'n boi gwych ma fe. Oedd eisiau gwneud dogfen ar ymladdwr. Wrth gwrs, oedd e ddim yn meddwl oedd y boi yma o Pontarlies yn mynd i bod mynd syth i'r UFC. Ond ar y pryd, oedd e jyst eisiau gwneud dogfen fach. A fi'n cofio fe gofyn y cwestiwn efo Gymraeg, o fi fel... Ond lwcus iawn, a fi wedi gwario lot o amser gyda fe, a mae fe wedi dod nôl yn... Fath cryfach na beth oedd e, ti'n gwybod? Mae fe'n wella, mae fe ddim yn cant mae fe'n wella. Obviously nawr, mae Lloyd yn gwybod hwn, fi'n huge UFC fan. Fi'n teimlo fel mae pawb sy'n huge UFC fan, maen nhw'n methu fighter. Like, I can't fight. I'm twisted. The biggest fans. Biggest fans, biggest throws. Ond mae'n crazy cael actual UFC fight. It's an honor, especially rhywun Cymraeg. Do you feel like ti'n fel kind of carrio'r flag i ni yn yr UFC, obviously Jack Shaw hefyd. Obviously oedd, obviously fi wedi newid fath o promotions nawr, so fi wedi newid i Bellator nawr, ond ar y pryd o'n i fel, o'n i gyda record dda yn yr UFC, mae pobl allu dweud unrhyw beth maen nhw eisiau amdano fi a ymladd, ond yn pen fi a fi yn personol, fi wedi gwneud popeth fi eisiau gwneud yn yr gamp yma, yn barod. So unrhyw beth o nawr ymlaen yn hollol bonus, so o'n i'n lwcus iawn i ymladd rai o'r boys gorau yn y byd, a peth fi'n caru amdano pobl yn siarad amdano fi, maen nhw'n dweud, ti'n Brett Johns, oedd wedi ymladd pob person o flaen fe. A dyna'r wir, oedd hwnna'n gywir oherwydd fi'n cofio
Mae'r boi na ar y funud sydd mae pawb yn crazy. Mae'r bantamweight division yn y UFC fel ti'n gwybod. Just an utter shark pool. Like. Mae fe just yn llawn killers, man. Fi di amlad y boi sydd yn y champion, y UFC champion. Aljamain Sterling. So mae fe'n... Fi'n proud iawn. Nath ddim gorffen. Ti ddim wedi cael dy gorffen, da? Dim eto. Na, mae bys i fi crossed. Ond na, fi wedi cael cwpl o clouts, ddo. Fi'n cofio mas. O'n i ar Yas Marina Circuit ar y brawd fi. A fi'n cofio, mynd mas i'r fight am roedd boi Montel Jackson. Mae fe'n neud really dda ar y funud. Really dda. A oedd e'n awful fight o dde. A fi'n cofio yn taflu llaw dde at Montel. A fi'n cofio just cyn taflu. A thought, shit. O fi'n gwybod o fi'n miles i ffwrdd, ti'n gwybod. A wedyn taflu'r punch, miso'n hollol. A wedyn straight left yn dod at y fi lawr y pipe, bosh. A fi'n cofio, wel, fi ddim yn cofio, ond fi'n cofio y llawr. A gweld gyd o fel y pyrotechnics yw'r gole. Ond ar y pryd o'n i'n cwmpo, o'n i'n meddwl o'n i'n siopa yn Tesco's rhywle, yn Forest Fach neu rhywbeth. Dyna beth o'n i'n meddwl beth o'n i'n neud, a wedyn codi lan, na, ti yn cawell yn Yas Marina Circuit, a gweld y boi yma yn redig at y fi i gorffen y swydd. So fi cofio'r ffight o'na. Oedd dim anna fo hwnna, ond yn y trydydd round, oedd fi gallu gweld fe'n sgwario fi lan, a wedyn oedd wedi dod mewn i fi, a fi wedi seithi ar takedown, a wedyn pryd o'n i wedi seithi ar takedown, oedd Penglin wedi rôl lan, whaco fi yn y gwyneb. So fi'n cofio, mae'r anafiadau fi wedi cael yn ymladd. Ddim rydrwg i fod yn onest, ond gyda Montel, gyda'r Penglin, oedd wedi fracture mewn o'r gwyneb fi fanna, a wedyn y Pedro Munoz wedi fracture ochr arall. Pedro, killers. Killers, Pedro Munoz, Montel, Aljo. A thing yw, pam ti'n cael dy taro fel hwnna, a mae'r pwysau gyd dan y ti, mae pawb yn gwylio, ti'n cael ei taro fel ti wedi dweud, a ti'n meddwl ti yn Tesco's nawr yn Pontarddulais. Fi'n gwybod, mae pawb yn meddwl bod yna'n ddoniol, mae'r flashbacks ti gyda. Ond beth, sut wyt ti'n dod nôl a fel, right, I have to fight now again. I fod yn honest, mae fe'n fight or flight. Ti'n gyda dewis fan'na, pryd ti'n cyffwrdd ar llawr, a ti'n gweld y boi yma, ti'n meddwl, if I just cut up in the ball now, ref will stop it, ti'n gwybod. Neu ti'n amlad mas o'r sefyllfa a cario ymlaen. Ti'n gwybod, i fod yn honest, mae... Stop the fight. Stop! Dyna beth o'n i eisiau neud. Ond fight diwetha, fi'n cofio cico'r boi yn y gos. O'n i wedi pwn o fe gyda rai o'r shots gorau fi wedi lando. Oedd e jyst yn edrych a fi, yn meddwl, oh my god. Be di'n fel? Ti'n gweld y ffilm, pryd mae rhywun yn bar fight, a maen nhw'n pico lan sŵl a taro rhywun, a maen nhw jyst yn troi rownd, a maen nhw, a dyna beth oedd e'n fel. So fi'n cofio... Disheartening. Honest as God, A fi'n cofio bob fan, a meddwl, shit. A fi'n cofio cico'r boi, a wedyn yn meddwl, oedd e'n fight oedd ar papur, oedd e'n ddim mynd i bod yn hawdd, ond it was one of the easier fights, ti'n gwybod. Oedd e just yn hollol wrong. He just went, beth yw'r gair, just went to shit, ti'n gwybod. Oedd e wedi, o'n i'n cofio cico'r boi yn yr gos, yr calf kick, a meddwl, he hasn't clocked on to this. A wedyn y trydydd kick o fi wedi taflu, oedd e wedi checo fe, roedd shin o flanedd, a meddwl, that didn't really feel nice. I thought, I'll cause Bluffel do it again. A wedyn y tro nesaf, whack, I just cofio clywed rhywbeth yn mynd yn trad fi. A ni'n mynd yn y cornel diwedd yr ail round, so mynd mewn i'r round olaf y trydydd round. A shaky o'r ffordd fi. You're right. I said, no, I think I've broken my foot. A dwi'n meddwl, right, you've got 5 minutes, you can deal with it for 5 minutes, we'll sort it afterwards. A dyna fel mae holl career fi wedi mynd, ti'n god. Fi wedi cael cwpl o kick-ins yn amser fi yn neud hyn, so Fi'n clywed am loads o UFC fighters, maen nhw hardly ever mynd mewn I fight 100%. Ydyn nhw'n un... Oh, byth. Na, dim unwaith. Oedd problemau cyn y fight, hwnna o'n i'n gweud am hamstring fi, oedd yn Penglin ar cwrs arall, fi'n cofio hwnna, o'n i'n ffili redeg. A mae lot o pobl ddim yn gwybod amdano cyn y fight. Fi wedi cael lot o traffic gyda pwysau fi, a hyd yn oed, dim o ran ymladd, yn meddyliol yn just pob dydd bywyd, really. Fi gyda problemau bwyd a stuff, i'r dydd yma. O'n i wedi gwneud bwrdd I dryd, o'n i'n meddwl, I've got to go here now, plan my meals and stuff. Mae fe yn meddyliol, mae fe yn galed iawn I fi, yn personol, so... Mae'r holl gamp yn swnio fel absolute carnage. Mae'r fight yn hawdd, Fi byth wedi cael fight oedd yn fwy anodd na'r cut.
Yeah, Beth. Fi beth yn neud, so I don't know how, not much to cut anyway, but I just think skin and bones, ribs and bones, ribs and dick, on. Right, moving on, yeah. Dim fi ddim yn yna. Fi ddim gyda'r problem yna. Unrhyw pre-fight rituals te, ti'n person superstitious? Pri fi'n mynd mewn, os fi'n dweud hynna, beth ti'n meddwl, o ia, dyma fe yn neud hwnna. Fi'n cerdded mewn o'r cawell, a mae rhaid fi bonsio off un o'r panels. Okay. Mae rhaid fi'n neud hwnna. So, mae fi'n neud unrhyw wahaniaeth o gwbl, ond i fi... fi'n mynd mewn. Jyst i gweld bod o'r cawell yn firstly set up correctly, bod fi ddim yn gwybod sut trwyddo. Ond, dyna'r unig thing fi'n neud o ran pre-fight rituals. Hefyd oherwydd mae fe'n eithaf raw ma fe, pryd ti'n ymladd. So, fi'n sôn am fel... Fi wedi cael braw fi yn y cornel, not the best thing o ran fel trying to keep your cool head, ti'n bod. Mae braw fi bod fyna, mae rhaid fi dweud hwyl fawr i gyd nhw cyn mynd mewn, a mae hwnna'n eithaf, mae fe'n emosiynol iawn. Fi wedi llefen cyn ffeit, lot o weithiau. Fi'n gwybod, oherwydd pryd fi'n ymladd, a fath yn swnio'n dramatic, ond fi'n amlwg am bywyd fi mewn fyna, ti'n gwybod? Mae fe'n pressure, a ti'n chwarae lot, ti'n gwybod yw'r pressure cyn game. Mae dim fel, ti ar tîm, mae dim just ti ar fynd tîm. Ond pryd fi'n gwylio game o rugby, fi'n meddwl, ffocin hell, mae hwnna'n eithaf rough. Mae fe, ti'n gwybod? Fi'n gwybod, under 20s ar di Gwener, ni'n meddwl, bloody hell. So big bro, ti efo mit. Na, fi'n meddwl mae hwnna'n, unrhyw beth ymladd, pryd mae just yn ti, fi'n meddwl mae hwnna'n different level, ond yn wedi pam ti'n neud rhywbeth sy'n mor... It's nuts. Fi gyda parch fel hwnna i cricket players. Dwi'n sôn o'r copl o mi Andrew Miles yna, no chance. Right then, person enwog a ti di cwrdd a wedyn o ti erioed i wneud ffwl o dy hun o flan. Fi di wneud e. Obviously, mae'r fath o'r sort of hobbies fi ar ymladd, maen nhw'n completely separate. So, obviously, fe fi di dweud, mae'r fashion, mae'r cerddoriaeth. Ond y peth arall fi'n hoffi yw fel ffilmiau. Fi'n caru ffilmiau. So, mae Nick Love yn director, film director da iawn. Mae Nick Love wedi creu ffilmiau fel Football Factory. Amazing. The Business. Amazing. The Firm Remake. So, pryd o'n i'n 18, mae oedd yn pen blwydd fi. O'n i'n dweud wrth y boys, we dress up 80s casuals, tracksuits, full tracksuits. Ac mynd mewn i Abertawe, like y nos gynta fi erioed i mynd mas yn Abertawe. So mae dad fi fan'na, mae step dad fi, mae un gos, so mae fe'n cadw'r olwyn. So mi'n mynd gwmpas gyda gyd o'r boi, so mae gyd yn i fan'na, i 20 ni tracksuit, a wedyn fi'n pwysio dyn yn cadw'r olwyn. Mae fe yn tracksuit hefyd, we stood on like a sore thumb. So mae rai o'r boys yn mynd bant wedyn, a mae 5 o ni, a fel mae dad fi'n dweud, y tracksuit yn dod o'r ffilm, The Business. A pwy oedd Abertawe ar y nos hwnna yn ei DJ set yn un o'r clubs, oedd Danny Dyer. Danny Dyer. So, wrth gwrs, oherwydd bod fi'n massive fan o'r ffilms, mae Danny Dyer, a dyna fel fi'n gwisgo fel Danny Dyer, mae fe ar Abertawe. A fi'n cofio mynd lawr i, I said, Dad, we gotta go, ond Dad fi'n gwybod fi massive fan, he's like, yeah, we gotta go, so it's birthday, ni'n mynd like, twod. So ni'n mynd mewn i'r club, a obviously mae dad fi'n cael olwyn, so mae fe gyda cael sort of special treatment. We use them like that. So it's like special treatment card. A ni'n pwysio fe mewn, a ni'n gallu gweld Danny Dyer yn cerdded trwy'r drws cefn, oedd wedi gorffen set, oedd e'n mynd, no. Mae dad fi quick think, come on, we gotta go. So ni literally cerdded mewn i'r club, a wedyn mynd syth nôl mas o'r club, so ni'n mynd straight trwyddo. Oedd Danny Dyer yn cerdded, oedd e'n bati 20-30 metres away, a dad fi fan yn y cadw'r olwyn. Danny! Oedd e wedi troi rownd a dod syth nôl, oedd wedi gweld dad fi, fi'n meddwl oedd o'n cool. Ond, obviously, 18th birthday, fi wedi bod mas yn 5 ar, I wasn't exactly sober, fel na dweud. So mae dad fi'n cwrdd cael sgwrs, sy'n cael llun, a fi'n meddwl o fi'n just yn re-pissed ar y pryd. And to this day, it's my cringiest moment. Ond i'n cofio gweld, Danny, I want to be you. O fi wedi cwrdd lan y bore. A dad fi'n dweud, o fi'n cofio cwrdd lan y bore, hangover. Ond i eistedd fan'na, I was silent. Dad fi'n, do you remember what you said? I said, shut up, I know what I said. You fucking dress like him. Fi'n cofio, fi di actually cwrdd that, imagine nawr, fi yn Caerdydd, St David's, Shake Shack. Fi'n cerdded, a fi'n gweld rhywun yn darllen llyfr. I look closer than Chris Rock. And Shake Shack, St David's, fi efo'r llun ar Snapchat fi, St David's,
So o'n i fel, oh, I've got to go up and say it's Marty from Madagascar. Fi angen dweud hello. So o'n i fel, yeah, okay. So o'n i di mynd lan, ond he did not look happy. O'n i'n hungover, I was so hungover. O'n i di mynd lan, am ryw reswm, o fi di eistedd ar bwys a mynd, you're Chris Rock, aren't you? A oedd fel, yeah. A wedyn o fi di cadw ni ffwrdd, a wedyn o fi fel, I need to get a picture. A wedyn o fi fel, can I get a picture? A oedd fel, yeah, go on in. Yeah. So, my picture, you can see, I'm absolutely shitting myself, and I look hungover as fuck. Well. Oh, they're mad though. Yeah, he's all right. Class. Yeah, if you pack that celebrities, like, obviously a teen hungover, like, but like, imagine if someone just randomly just come and sat on the table. You're like, Chris Rock. Yeah, no, but then kind of, I'd get on top of you. Yeah. 100%. Yeah. Oedd pawb yn gofyn I fi, ar Snapchat fi wedyn, oedd i roed Snapchat, oedd pawb fel, oh, where is he? I just ignored him. I didn't want to give him a problem. Pwy sy'n fel, Conor McGregor, fi di cwrdd fe sawl waith, mae fe'n cael hwnna, it's like, wow. Fi'n cofio, UFC debut fi, o'n i'n cerdded mas, mae gyd o teulu fi, woo, go on Brett, o'n i'n cerdded mas, o'n i'n fi, woo, Conor McGregor. Mae teulu fi, oedd o'n i'n neud e. So mae hynny'n interesting. Fi eisiau gwybod ateb ti hwnna hefyd. Well gyda ti cael dy KO o neu gorfod tapio mas. Oh, fi ddim yn siŵr. Just dying your sword to do bitch out. That's what it is, isn't it? Wel, ti'n fel... Fi gallu cysgu yn y nos os mae rhywun yn pwn o fi a fi'n mynd allan. Dyna amenydd fi yn dweud, look, that's it, your time's up, we're going to switch off here for a second. Ti'n gwybod, a wedyn ti'n cwrdd lan, oh, what's happened? Ond pryd ti'n tapo allan, mae fe'n dewisiad ti tapo allan. Bydd well da ti, falle mae'n gwahanol gyda fel, like, guillotine. Ti dwi'n cysgu fel hwnna? So bydd well, like, os mae'n bro, if I'm in like a heel lock or a surely you're tapping there. If you go in the sleep, you just start taking. Dyna beth fi'n trio dweud off a boys. Os mae fel proper chokes, I think I'll leave the chokes on. Because the worst case scenario, mae refere'n stop it, ti'n codi lan. So if you're locked in, there's not much you can do. Like. Not much, na. Os ti'n neud yn iawn, Mae fi'n dweud, mae'r chokes a mae'r locks a no joke. Ti'n dweud fanna heel hooks. Now, dyna'r un, that's the big... Ti ddim yn cael neud... So fi'n neud yn ymarfer gyda'r boys. Fi di bod yn grapple yna ers bod fi'n 4 blwydd oed. Fi'n 31 nawr. So fi'n gwybod y pwynt prif mae fe'n mynd I mynd. Os ti'n neud heel hook iawn, yn berffaith, mae mynd nôl i'r armbar. Point, snap. Mae'r heel hook yn holl o wahanol. Snap, point. Dyna pham mae fe'n dangerous. So herwydd, ti ddim yn gwybod ti wedi neud e. So fi'n, yn y gym, ni'n gael fe catch and release. So ni'n cael yr heel hook, a wedyn fi'n edrych ar gwyneb y boy, just he said, look, you're in trouble, you. A fi just yn, you catch and release. So ti beth yn rhoi ar. Os ti'n mewn fight nawr, fight go iawn. Os ti'n neud heel hook neu armbar, are you trying to break their arm? Like, are you straight up trying to snap it? Full into, Oh, fuck that. What would you rather? Knockout? Like, you just take a knockout? I think so, yeah. How did ti, beth ti'n cymryd? Mae stigma yma, I'm not getting my arm snapped, mate. I'm tapping. He's tapo, straight away. As soon as I feel anything there. I'm doing a verbal tap. Stop the phone. Any pressure in your leg. It could be grabbing my hand, I'm tapping. Right, this is my favourite question. I'm going to ask him. Okay, T. Francis Ngannou. Right. John Jones. Ti gyd mewn lift. And it all kicks off, Pwy sy'n dod mas o lift yna? Mae'n dibynnu y ffordd maen nhw eisiau gweithio. Dim I fi. I'm knackered anyway. Ond os maen nhw'r ddau yn ymladd, a maen nhw'n curo gilydd, they batter each other, fath o bod siawns wedyn, just cyn mae Jones yn gorffen yn Ngannou, mae Ngannou yn gorffen Jones, fi o ti just jump o'r cefn ar o'r choke yma mewn. Realistically though, John Jones. I'm a dead man. Os mae jyst yn Ngannou a John Jones now, dim even mewn lift, mewn actual fight, sut ti'n gweld yn mynd? Ni wedi gweld beth oedd yn neud I Cyril? I Cyril Gane, obviously, o fi'n meddwl, o'n i'n hyderus bod mae John gallu mynd trwydd o'r fight, ennill y fight, ond oedd element fyna yn dweud wrth fi, mae Cyril Gane yn good striker, very good striker. So, yn mynd nôl i'r fight rhwng Gane a Ngannou, hyd yn oed Ngannou oedd ddim eisiau sefyll gyda Gane am rhy hir.
So ni yn meddwl hwnna, ond y ffordd oedd Jones wedi delio gyda hwnna, oedd e'n just incredible. Ond mae John Jones yn... Mae fe'n freak, mae fe yn, ti'n gwybod? A ffordd mae fe gallu dreslo, mae fe'n darllen... Y ffordd mae fe'n darllen ffait, ni'n arfer the fight IQ. Mae fe'n fel the pound for pound best o wneud hwnna. Yn jyst yn gwylio ffait a gweld fel mae fe'n mynd i mynd. So, ti'n gwybod, mae i fi, John Jones fi'n meddwl. All right then. Fi'n offi un am actually. Ti'n huge Swans fan, yeah? Yeah. Okay. I thought it was Cardiff. No. up the Jacks. Don't put that. Mae'r UFC yn rhoi 1 million contract i ti headline o fight yn y Cardiff City Stadium. Ti'n cymryd neu beidio? Right, Of course okay. you are, mate. 1 million. Yeah, na. So, y swydd gyntaf i fi yw i ddod â promotion enfawr i Gymru. A fi'n tro'r amser wedi dweud, doesn't matter where it is. Y peth yw i adeiladu fath o CV Cymraeg i pawb ar draws y byd, bod Cymru a gallu creu ymladdwyr really dda. Yeah. A hoffwn i cael major promotion yn dod i Cymru. A fi'n gweud celwydd os o fi ddim eisiau bod the main guy, the main character am y sioe yna. So fi yn 1 million. One more condition. Yeah. 1 million contract. Headline of flying Cardiff City Stadium. Ti'n cerdded allan efo Cardiff City shirt. You doing it? No. Syth, na. Na. Dim arian ar byd yma. Honestly, God, beth ti ddim? Na. Genuine, I I've swear, got a million in a I briefcase. swear. Fi'n gwisgo mankini for 1 million. Fi'n gwisgo'r mancini allan. Fi'n gwisgo... Na, dim y top Caerdydd. Alright, okay. Respect it. Ti angen bod mewn... Ti angen bod mewn y cage, gyda yn Garno, yeah? 1 5-minute round. Yeah, okay. And he's tamping with you. Yeah, okay. He's Yeah. fuming around. Yeah. There's no ref either, right? Okay. Neu, ti angen mynd mas Wine Street for the night in the Cardiff City. Yeah, yn Garno. Yeah. Mae'n A ti'n gwybod beth, mae fe'n rhy ddrwg. Mae fe'n pwn o fi unwaith, fi'n cysgu am spell. there's no ref. So it's okay, it's alright. Mae'n probably more of a life risk i mynd ar Wine Street efo Cardiff City. Yeah. Yn Ghana, to be honest. Bydd yn safe am mynd mewn y cawell. Nah, like, honestly, like, we actually can't nightmare on that. I'm not joking. The garden. Everyone in cage, whatever. Yeah. Yeah, because, wait, was he like 6'5", 6'6"? Yeah. That's stupid. Like, Ond fi'n gwybod bod fi'n gallu rhedeg yn gloes, so I'm okay. Exactly. Yn kill. Ti'n meddwl beth ti'n gallu para 5-minute round o fe? Oh, Ti'n lock no, probably not, no. And just cadw mas o'r ffordd, na? Na. Mate, if he grabs you, it's like the A weight ti'n size o fe, mae'r hanner y gawr wedi mynd pryd mae fe'n cefn mewn. Yeah. Okay, so ni di sôn am, o'r blaen, ni di sôn am superstitions kind of thing, ti'n neidio off y cawell. Be bydd un peth dyle ti definitely ddim neud pan ti'n camu mewn i'r octagon? O'n i'n mynd i dweud llefen, ond fi wedi gwneud hwnna salwaith. Yn yr octagon? Ar y ffordd i'r octagon, octagon, ie. ar teledu a stuff, fi wedi llefen salwaith. Ond fi'n trial ysgoi wneud hwnna, oherwydd ti'n dangos rhywun emotion di. So fi'n cofio fel pryd o'n i ymladd am Gregis byd gyntaf fi yn yr motorpoint yn Caerdydd. A ni'n cofio... Oedd rai fi ymladd 2 waith yn un noson. Ie. So maen nhw'n arfer wneud mae fel tournament structure. A o fi newydd o rwyddo gyda Cage Warriors. Ar y pryd, oedd ddim fel Cage Warriors nawr, ar y pryd oedd dim lot o ymladdwyr Cymraeg wedi rwyddo'r cytundeb gyda nhw. A ni ymladd boi o'r Alban cyn y ffait yma. A curo fe'r ail round, knock o fe mas yn yr ail round. A wedyn, oedd nhw wedi dweud, Brett, what a dominant performance yn erbyn boi dda. Oedd wedi cael ei roi mewn fel bit of a test to me, oedd ddim yn test. Oedd nhw eisiau roi fi siawns i ymladd am Gregis y byd ar ôl fel 2 fight gyda'r cwmni. Yn meddwl, that's a big deal. First ever world title. Pryd wedi dechrau'r gamp yma, oedd e dim ond i ennill Welsh title. Oherwydd o fi'n cyn ymladd o'r judo, o'n i tro'r amser eisiau bod yn Welsh champion a'r peth gorau fi gyda, fi'n meddwl oedd bod i efydd bronze, So ni eisiau Gregis, a wedyn o'n i wedi achieve hwnna mewn 5 fight. So i cael Gregis y byd gyda'r cwmni yma, big deal. A ni'n meddwl, but there's a catch. Ni'n meddwl, what's the catch? Mae fe'n tournament, 4 ymladdwr, 2 fights in 1 night. Mae'r fight gyntaf yn 2 round, ond os bod ti'n ennill round a mae'r boi arall yn ennill round, mae fe'n draw, sudden death round.
meddwl, right, okay, bydd well gyda fi'n ddim mewn i'r sudden death round. A wedyn, awr a hanner ar ôl hwnna, yw'r world title fight. Awr a hanner? Ie, ar ôl hwnna, a wedyn bydd ti'n amlad 5-5-minute rounds hwnna. So dde'n 2-5 munud, a wedyn 5-5s ar ôl y fight. So, o'n nhw wedi, ar y pryd fi'n cofio, o fi'n 18fed yn Prydain, a'r 3 boi arall yn y 10 gorau yn Ewrop. So ddim hyd yn oed Prydain. So outsider. So pawb yn dweud, fi'n cofio fel right up, the favourite, the tough fight, the rhywbeth arall, the underdog oedd fi gyda. Oherwydd y ffordd oedd e'n seeded, oherwydd oedd fi'n y boi ar y diwedd, oedd rai fi ymladd y boi gorau yn gantaf. David Hagstrom, Sweden, trydydd yn Ewrop, Southpaw, a marfer yn All-Stars gyda ar y pryd Alexander Gustafsson. Oedd e'n dda, oedd e'n really dda, oedd record fe 7-1. Oedd e'n ddoniol oherwydd y boi oedd wedi colli, oedd boi arall o Abertawe hefyd. No way. So ar draws y byd i gyd, colli unwaith, yn erbyn boi o Abertawe, boi o'n nhw cyn training partner fi, Dino Gambitesa, colli hwnna. A fight yma wedyn oedd rai fi ymladd fe, a'r braced arall, oedd boi James Pennington yn erbyn boi Cymraeg, Chris Edwards. Nawr mae Chris Edwards yn un o ffrindiau gorau fi nawr, mae fe'n ymarfer yn yr un gym fi yn nawr, ond mae rhaid hefyd cael fel alternate fight. Just in case bod mae'r ddwy ymladdwr yma, mae'r ddau nhw'n cael anaf, mae nhw'n ffili mynd mewn i'r final, so mae'n cael alternate. Dwy boi o Prydain rhywle. So fi'n cofio'r fight. A fi'n i cerdded mewn, yn barn fi o fi ennill o'r rawn gyntaf, a wedyn 10 eiliad cyn yr diwedd, mae Hagstrom yn Southpaw, a mae'r un o'r fel special move Southpaws yw'r body kick oherwydd bod hi'n sefyll square kick. A fi'n arfer ymladd, fi gyda elbows fi fel hyn. So oedd e'n seathy body kick, oedd e wedi rhoi anna fi, saved by the bell. So oedd e wedi curo fe yn y bola, cofio just survivo, ond fi dal yn meddwl fi wedi ennill y round yna. Oedd e 4 munud o 50 pressure gan fi. Yr ail round oedd yn agos, a wedyn oedd y fight yn gorffen, a fi'n meddwl, o fi wedi cerdded mewn, look, I won that 2 rounds to 0, won't need to go a sudden death round. A wedyn mae gyd o'r coaches fi'n redig, well, briliant, a fi'n cofio gweld Hagstrom, oedd e wedi meddwl wedi colli. A wedyn, oedd ffrind fi gyda t-shirt fi arno, a sponsor t-shirt. Put the t-shirt on, and my referee went, you're going a 3rd round. No way. And I went, what? I said, no way, go on. A wedyn, mae Joe Martinez o'r MC yn dweud, we're going a 3rd round. So, yr emotion o meddwl bod fi wedi gorffen, a 10 eiliad wedyn, no, you're going again. On a trydydd round, it was just completely dominant. A fi'n cofio taflu fel Penelin, at y boi, a torri fe draws yn ganol llygad efo na. Oedd y gwaed dros y lle i gyd. Oes ti'n hapus yn edrych yn ôl bod oedd na 3rd round yna, oes ti'n mwy o hyder? Ie. Oherwydd oedd yr ail rhwng agos iawn. So, oedd e fel, oh god, gael ei gwrdd 3rd round. Ond yn pen fi o'n meddwl, it was pretty close. So, o'n i wedi ennill y fight, a wedyn, yn cofio nawr, mae fight arall ar ôl hyn, dim ond y fight gyda fi, a fi'n cofio eistedd ar y bwys Hagstrom. Oedd e'r bwys fi eistedd fan hyn. Fi'n eistedd, backstage nawr, fi'n eistedd fan'na. O fi'n llefyn, mae fe'n gweud i dros y lle i gyd. Mae fe'n rhoi pen fi ar ysgwydd fi ar ôl y fight. O'n i ddal fan, a fi'n llefyn, meddwl, I got a fight for another fight. A fi'n cofio, a herwydd ar ôl y fight, fi'n llefyn trwy'r amser fi. Ond, a wedyn, y fight arall, oedd yn cynni hefyd, Chris Edwards yn erbyn James Pennington, oedd Chris Edwards wedi colli, oedd Pennington i ennill y 2 round, ond oedd e ffili mynd. Oherwydd oedd wedi torri trade. So mae'r alternate bout, oedd wedi dechrau ar y start of the night, oedd e'n reit ar y dechrau. So mae'r boi yma, fi gyda awr a hanner tan world title fight, oedd e gyda 3 awr cyn y fight. Jordan Desbra. Ar y pryd wedyn, o fi yn yr underdog, wedyn, click, I was a favourite. Oedd o fi'n 18 yn Prydain, 19 yn Prydain, oedd fi'n fel 28th. Bri ar y chance, oherwydd oedd e fanna. So ni wedi amlad fe, 5 minute rounds, oedd y fight yna'n fwy anodd na'r Hagstrom fight, oherwydd... Ti'n just i fod fyna? So ond o'n i wedi ennill, oedd yn agos, split decision oedd e. So mae un judge yn sgori boi arall, a wedyn 2 fi. Oedd fi'n cofio clywed o'na. A hefyd, mae fe fel the first ever Welsh legitimate world champion oedd yna. Pa beth oedd John T. pryd ni? 20...
21. 21, a ti'n neud hwnna? Yeah. 10 years ago. Aros mynd nawr. Yeah, 10 years ago. 10 years ago. 21 o'n i. 21. A ti'n offi fod yn yr underdog? Trwy'r amser, Mae fe fel, os mae'n colli, he was supposed to lose. O ran ti'n symud o Cage Wars i UFC? Yeah. Ti'n edrych ar beth 5-2 efo UFC ti? Yeah, mae record fi yn yr UFC 5-2. Yeah, so great record, yeah. Yeah. Well, yeah. Well, the 7-0 yn well, ond 5-2, we'll take it, like, yeah. Ond fel ti'n edrych fel pobl ymladdwyr arall sy'n clas, fel Mason Jones, mae fe wedi cael tuff. Yeah, mae fe wedi, Beth yw y jump fel? O ran strategy o pa fights ti'n dewis, like, pa mor bwysig yw hwnna, beth yw y jump fel? Yeah, ti'n gwybod beth, mae hwnna'n cwestiwn dda, herwydd, mae fe'n ar yr amser ar y pryd, pwy mae nhw'n gofyn ti ymladd. Mae'r outcome y fight yn massive, obviously, ond pryd o'n i, cyn yr UFC o pam dweud, the UFC's cutthroat. I'm like, yeah, all right, okay, whatever. Mae fe yn hollol. Boi o Iwerddon, Paul Redman, great guy. Dwy fight in the UFC, colli dwy fight out. You're not welcome no more. Man, crazy. Yeah, Rhys McKee now, yn Cage Warriors World Champion. Yeah. 2 fights in the UFC, out. I fi nawr, fel fi wedi dweud, yn dechrau gyd o heno, fi wedi dweud, fi wedi wneud popeth, stym byd arall fi eisiau wneud. Obviously, mae'r belt o'n nesaf, fi'n mynd at hwnna. Ond, o ran, fi wedi ennill Gregis byd unwaith, Gregis byd 2 waith, fi wedi wneud popeth fi eisiau wneud. Fi wedi ymladd ar UFC, o bod yn boi ifanc o Abertawe yn gwylio'r UFC yn house parties. Gwylio Bellator, fi wedi gwylio nhw hefyd, a fi wedi ymladd am y 2 promotion. Mae fe gallu gorffen nawr a fi'n hapus. Yr unig reswm bod fi dal yma yw'r... Fi ddim yn siŵr beth arall i wneud. What else do I do? O ran fel mas i fas o'r gamp, mae fashion yn peth hoffi mewn gyda. Mae ffilmiau, bod yn actor, bydd hwnna'n un fawr i fi hefyd. So mae lot o pethau i wneud ar ôl ymladd. Ond ar y funud, na gyd fi'n gwybod i wneud, yw i cod lan y bore, gyrru 2 awr i Aberteileri, treino am awr fyna, mynd nôl gatre, mynd nôl lan am y nos hefyd. Ti'n mynd 2 awr? Rhaid dyddiau, Fori nawr, di llun nawr, fi'n adl ti erbyn 7, lan fyna 9 till 10 session, dod nôl gatre gyda'r ci fach fi, mae fe'n mynd i bod yn superstar mae'r ci fi hefyd, so fi'n gwario 3 awr gyda'r ci yn y tŷ, a wedyn 3 o'clock fi'n adl i mynd lan fyna erbyn 5 o'clock. Felly 8 awr yn teithio? Mae'n interesting beth ti'n dweud am beth ti'n mynd i wneud. Obviously, mae loads of fighters efo problema pan maen nhw'n gorffen oherwydd, that's all we know. Is fighting. Ti'n gwybod beth, dyna'r pawb yn dweud beth sy'n ofni fi. A mae fe ddim yr ffaith fi'n mynd i cael problemau corfforol ar ôl ymladd. Fi'n gwybod hynna. Fi wedi rhoi corff yn rigomod y straen dros y blwyddyn. Fi'n gwybod hynna. A fi'n iawn gyda hynna. Oedd hwnna'n dewisiad fi. O ran hefyd gyda corffi gyda fel insides, basically. Fi'n gwybod mae problemau mynd i bod fyna ar ôl fi'n gorffen ymladd. Ond y problem fi ddim eisiau yw fel y Rocky stori hwnna, pryd mae wedi cyrraedd y top a mae fe gyda dim byd y gwbl. So mae hwnna'n ofni fi. So dyna pam mae fe'n bwysig i ymladdwr pryd maen nhw gyda arian i wneud rhyw fath investments. Fi ddim yn wneud unrhyw beth o gwbl ar y funud. Got a cracking wardrobe. But that's about it, ti'n gwybod. Ond dyna beth fi eisiau wneud. Yw dechrau meddwl am y dyfodol ynglyn fashion, pethau'r teledu, a hefyd rai gyda taiodd hefyd. Y ffaith bod ti'n gwybod hwnna, ti'n edrych ymlaen i fe'n barod. Ti'n siŵr bod ti'n ffyn boi. A ti'n hefyd, obviously. A ti'n siarad Cymraeg yn dda, so mae'n obviously... Na ni'n neud yn pob wythnos, yma? Pob wythnos, couple of quick fires. Couple of quick fires. Yeah, we just making these up. Beth yw hoff pryd o bwyd ti? Dim cut, dim byd, ti'n gallu unrhyw beth? A pad crapau, Thai food. Ooh, diddorol. Yeah. Okay, hoff current UFC fighter, or MMA fighter, hoff current MMA fighter? I'm a Chandler, fi'n dweud, yeah. Fe hoff erioed? Hoff erioed, ti'n gwybod beth Sean Shirk, ond ni ddim yn siarad amdano'r failed drug test, so. Okay. Yeah. Favourite submission? Submission,
calf llais yma na fi dweud te. Pwy yw hoff chwarae pêl-droed ti erioed? Hoff chwarae pêl-droed fi erioed Maradona. Maradona. Oherwydd he was quite a controversial character hefyd. He knows how to kick. Did you got a video now? Yeah. Barcelona fan, fi'n gofio, O fi wedi cael my tips o'n, si. City break neu beach holiday? Mae rai fi dweud City break. Yeah. Mae rai fi dweud, obviously, oherwydd y ffasio fi wedi bod i'r Eidal a Venice, Rome, absolutely stunning. Os ti'n gallu bod yn pen camp o'r unrhyw organisation pa un bydd e? Mae rhaid dweud yr UFC, bydd rhaid dweud hwnna. That is like the ultimate, the World Cup belt, like, the World Cup sort of trophy. Dyna beth fi'n dweud yw'r UFC. Ond bydd belt on just as dda, but ti'n sôn am yr dregus gyda'r fwy o fel yr poblogaeth fanna. Mae rhaid dweud hwnna, Un arall then, best fight ever. Best MMA fight ti beth i gweld. Korean Zombie versus Leonid Garcia 1, WEC 48. Fi wedi gweld clips o Korean Zombie na. Like, that cannot be healthier. No. Great to watch, though. Bulk fight. Mae fe gyda'r fight, os ti'n cael siawns i gwylio, oedd cwmni, so cyn yr UFC, oedd e ddim yn bantamweights, featherweights a flyweights, oedd e ddim ond lightweight na'r gyd, so Sean Shirk oedd yr pwysau llai o size. A wedyn oedd y UFC wedi prynu cwmni o'r enw WEC, World Extreme Cage Fight, neu rhywbeth oedd e. Gwylio'r fight, os mae pawb yn hoffi ymladd, gwylio'r fight, Korean Zombie yn erbyn Leonid Garcia. Mae Leonid Garcia nawr yn deud yr bare-knuckle stuff. Ond mae fe yn ffrindiau really dda gyda Donald Cerrone. A hefyd, oedd e'n dechrau sort of bywyd the Korean Zombie. Oedd e gyda'r enw Korean Zombie, ond dyna'r fight pryd mae fe, yes, he's a Korean Zombie. Ond gwylio'r fight o'na, a wedyn oedd gyda'r rematch, a dyna ble oedd yr Korean Zombie wedi gwneud yr twister. Oedd hwnna'n crazy, the body twist. Ond, anyway, honestly, dyma, mae hynny wedi bod yn clas. Diolch yn fawr am dod. Dyma Pwy Sy'n Galw pod. Gobeithio chi wedi mwynhau a tiwnwch mewn am yr un nesaf. Nice one, Brett. Diolch, thank you boys. Diolch boys. Legend, top man.